Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Bekatul bakal bagi-bagi masker gratis. Alhamdulillah. Masker kain katun. Kita juga didukung oleh siapa itu namanya? Little Kids. Little Kids. Bang Ibnu. Bang Ibnu jauh-jauh dari Tambun dia ngebawain ini buat kita bagiin di sini. Langsung aja ya kita bagi-bagiin masker gratis ke pengunjung, ke penjual-penjual yang ada di sini, Pokoknya yang lewat, siapa yang lewat, aja, siapa orang aja lewat, yang lewat yang kagak pakai masker langsung kita tutupin. Langsung kita tutupin. Ayo, oke ya. Ini banyak nih. Kasih dulu nih. Pakai, pakai, nggak mau pakai buat biar aman. Pakai dah, pakai ya. Ini masker nih. Apa itu? Dipakai, dipakai. Jangan kuning tuh. Gak bikin nawar. Pakai lah, pakai lah, pakai, pakai. Masker. Pakai. Oh ya, siap. Oke, oke. Nih, kita bagi masker. Biar aman. Berat kagak berat. Berat, berat. Gue bagi masker udah berat. Tadi itu. Ya bang ya. Ya bang ya. Iya. Hati-hati. Itu berdua tuh nggak pakai masker tuh. Satu lagi. Satu lagi yang kecil, yang kecil. Ini nih si Mamang. Terima kasih, iya ya, terima kasih. Ya Bu, pakai Bu langsung Bu. Terima kasih, Bakatul. Pakai, pakai. Jangan dimakan ya. Ya, pakai. Kita mau ngasih masker gratis buat Pak Haji semua ya. Iya, sama-sama. Biar sehat. Ya, mas ya. Pakai. Ada, ntar dong. Warnain dari sana kali Bu. Iya no, warna-warna Bu. Oke. Nyebrang bebek. Nyebrang ya, kita seberang deh. Alhamdulillah, tadi kita udah bagiin masker. 1000 masker udah kita sebarin. Alhamdulillah, antusias para masyarakat sangat girang dan gembira menyambut kita bagi-bagi masker. Iya. Pada gundam sekali. Pada gundam dan pada Pada girang gongsok. pastinya. Pada gongsok. Girang. Pada girang pastinya. Alhamdulillah kita tadi disupport sama dibagi masker sama Bang siapa? Kenalin dulu. Saya Visnu dari Little Kids Go, support abang-abang dari Bekatul ini untuk kegiatan yang positif. Kita Positif. bergerak bersama mengurangi dampak dari virus corona, wabah yang lagi trending Wabah. topik, Lagi booming. Ya, lagi booming ya. Saya cuman pengen nanya, ini maksud Bang Visnu ini bagi-bagi masker gratis buat warga apa? Tujuan apakah untuk ria, ria dan gembira? Ria, ria gembira itu. Untuk kebaikan kita ria terus. Betul. Ria buat kebaikan, gua setuju. Betul. Apa gitu sehingga Bang Visnu ini mau merelakan banyak sekali masker buat dibagi-bagiin? Ya pertama kan gue lihat di pasaran, di sosial media itu udah pada membunuh saudara sendiri gitu dengan cara menimbun masker, menjual masker dengan harga yang tinggi. Oh, iya. Jadi Ini posisinya. di saat pandemi begini kan pada orang pada susah. Dia malah nyari keuntungan di situ. Iya, Berarti tergeraknya dari Tergeraknya situ. Karena itu. Luar biasa, teman-teman. Sejak 3 minggu yang lalu saya putuskan untuk produksi masker ini dan kita bagikan gratis kepada teman-teman kita, rekan-rekan kita, mungkin yang kurang mampu, driver-driver di jalanan yang harus mencari nafkah untuk keluarganya, pada teman-teman pedagang kaki lima, karena banyak sekali mafia yang udah merajalela gitu, menimbun masker dijual dengan harga tinggi sehingga orang yang kurang mampu tidak sanggup untuk membeli. Jadi saya putuskan dari diri saya sendiri sama tim saya sendiri untuk memproduksi masker sebanyak-banyaknya dan kita buka donasi kepada teman-teman yang ingin ikut support kita di kegiatan ini. Ya, dibilang bukan pamer, Bang, ya, bukannya ria, bukannya ini. Pamer kita kalau buat kebaikan nggak apa-apa. Iya benar, pamer buat kebaikan nggak apa-apa. Maksudnya kan banyak komentar negatif gitu. Biarkan saja itu. Yang penting kan kita bergerak. Betul. Betul. Yang Nah, penting mah. Saya putuskan juga untuk bergabung sama abang-abang Bekatul ini kan. Kita lihat nih, oh, Bekatul nih lagi tren ya, jadi influencer buat warga Bekasi gitu kan. Oh, kita gandeng yang mempunyai pengaruh gitu, mempunyai pengaruh supaya teman-teman yang melihat, teman-teman yang ini tergerak juga hatinya untuk berbagi dengan sesama melawan wabah ini. Kita bukannya melawan dengan bentuk yang apa ya, bentuk yang sangat ini dibanding dengan tim medis kita di rumah sakit, perjuangannya kita luar biasa, paling ya. Tidak bisa mengurangi musibah ini nih kan. Musibah ini udah mendunia gitu kan. Kita bersama-sama mengurangi sedikit Umat. Daripada Penularan. Penularan virus ini. Mantap. Ini rencananya Bang Visnu ini mau ngadain lagi nggak yang lebih, maksudnya acara seperti ini mau diadain lagi nggak ke depannya? Ya, kita sudah bergerak itu 3 minggu ke belakang kita udah bergerak. Nah, acaranya mungkin Jumat, Sabtu, Minggu selalu ada dari tim dan komunitas yang lain juga yang saya support. Kebetulan hari ini saya bersama Bang Gemplong, Bang Uwet, dan rekan-rekan dari Bekasi Tulen. Nah, kita akan terus lakukan sampai pandemik ini berakhir. Nah, Mantap. Saya harap teman-teman yang lain juga ikut bergerak supaya kita bersama-sama mengurangi. Kalau yang bisa di rumah saja, bagi yang mampu di rumah saja. Kalau yang terpaksa, tetap ingat, stay safe, kita rajin cuci tangan, kita ikuti himbauan dari pemerintah, pakai masker kemana-mana, supaya Terlindungi. Supaya terlindungi, supaya mengurangi resiko tertular Atau menularkan. Atau Kasihan, menularkan. Kasihan juga yang udah berjuang ya, para dokter-dokter yang berjuang kan luar biasa ya. Bang Gemplong tidur. Saya terharu, Bang, benar. Ya ampun, itu Saya malah. sangat Udah kayak didongengin ya. Iya, saya terharu sekali maksud dan tujuan Abang Wisnu ini, apa maksud dan tujuan ngebagi masker ini, saya sangat terharu gitu. Dia peduli sekali dengan orang-orang sekitar yang keluar masuk rumah itu tanpa menggunakan masker, ya kan? Iya. Jarang amat cuci tangan. Ya, yang jelas Bang Wisnu ini termotivasi karena banyak sekali penimbun-penimbun jahat yang kurang ajar, yang apa sih namanya, masker cuman 1.000 dijual sampai 18.000. 18.000. Eh, tukang masker bangsat lo. Kalau emang lu Udah, udah. Ah, bukannya apa-apa, gua kesel ini. Tenang, tenang. Lah, gua kan asal mau beli mahal udah jadi. Lah, Ya, ini masker nggak sembarangan loh. Kalau di luar ini bisa 10.000, 15.000 ya. Eh, terus Ya, kalau pasaran yang ini sih saya lihat paling mahal 15.000 dua. 15.000 dua berarti 7 ribuan. 7 ribuan ini luar biasa nih. Ada harganya, maksudnya nggak cuma kayak ribuan gitu, luar biasa. Dan Bang Visnu, salut banget saya sama Bang Visnu. Ya, mungkin segitu aja penjelasan dari Bang Wisnu. Next time kita bakalan ngadain lagi kegiatan seperti ini dan insya Allah nanti kita bakal lebih banyak lagi karena kita juga bakal buka donasi ya. Buka donasi. Buka donasi buat temen-temen yang mau ikut donasi. Silakan. Nanti tinggal dihubungin aja. Nih di bawah. Iya, apa tahu udah pokoknya ini bacaan di sini dah dibaca ya. Oke. Dari kami cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan berhenti berbuat baik.